Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin menyerahkan 113 unit biofilter atau septic tank di Kampung Biru, Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 30 September 2021. Penyerahan yang dilakukan secara simbolis oleh Wali Kota Banjarmasin didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin ini ditandai dengan pemotongan tumpeng. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin menyerahkan 113 unit biofilter atau septic tank di Kampung Biru, Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 30 September 2021. Penyerahan yang dilakukan secara simbolis oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur ini ditandai dengan pemotongan tumpeng. Bapak Wali Kota dan Bapak Wakil Wali Kota Banjarmasin, didampingi Bapak PLT Kepala Dinas PUPR Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pemerintah kota terus berupaya menangani pengolahan limbah domestik di Banjarmasin. Salah satunya mulai menghilangkan kebiasaan warga nang berada di bantaran sungai agar kada menggunakan jamban. Ibnu Sina berharap penyaluran biofil atau septic tank ini bisa dimanfaatkan dengan baik agar banyu limbah kada langsung dibuang ke sungai wan tertampung di biofil nang bisa mengurangi pencemaran. Ibnu Sina menjelaskan, Kampung Biru wan Kampung Hijau merupakan destinasi wisata andalan Banjarmasin lantaran letak keberadaannya di bantaran sungai, sehingga bila level PPKM di Banjarmasin sudah turun, maka perekonomian kembali akan ditingkatkan melalui destinasi pariwisata nang kembali diaktifkan. Untuk limbah rumah tangga, kemudian biofilter yang mudah-mudahan sanitasi ini bisa dikelola dan juga dimanfaatkan oleh warga di sini, terutama yang ada di bantaran Sungai Martapura Banjarmasin, sehingga tidak buang lagi langsung ke sungai, tetapi melalui biofilter yang bisa mengurangi pencemaran di sungai kita. Sekaligus Kampung Biru dan Kampung Hijau itu kan adalah destinasi pariwisata dan kita akan lengkapi fasilitasnya sehingga betul-betul bisa mendukung program Baiman, Barasih wan Nyaman, termasuk permintaan ulun tadi dengan warga, kalau limbah rumah tangga sudah tidak lagi dibuang ke sungai, termasuk dari WC, toilet dan sebagainya itu dikelola, ya kemudian dibuang di biofilter, berarti pada saat yang sama juga harus dijaga, dirawat, dan sampah-sampah lainnya tidak lagi dibuang ke sungai. Sementara itu, Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur berharap warga bisa memanfaatkan untuk membuang banyu limbah atau kotoran ke biofil sehingga lingkungan menjadi terjaga wan berasih, jua kada terlihat kumuh. Pada kotaku dulu, nah, dilanjutkan oleh kementerian dari dinas, kementerian, Dirjen Cipta Karya. Jadi di bawah bimbingan kementerian, kita ingin masyarakatkan supaya biofil ini salah satu untuk pembuangan limbah dari kotoran ini bisa langsung ditampung, ya. Jadi sehingga ini merupakan bagian kita untuk memperbaiki sanitasi dan kualitas kebersihan di lingkungan pemukiman yang padat penduduknya. Sampai itu kita mengurangi jamban-jamban yang ada di sepanjang sungai. Nah, inilah akan mudah-mudahan kita kurangi. Insya Allah kalau sudah ini semuanya sampai dari seluruh kecamatan akan kita dorong programnya melalui ke Dinas PUPR melalui bidang Cipta Karya. Kira-kira itu yang kami